As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Anzathu amathanywa mazuka bwanji anzathu amene mmadana nazo anzathu amene mmadana ndi chilengedwe chimene munabadwa nacho muli bwa mazuka bwanji kulikonse kumene muli. Anzathu amene muli akazi koma mumafuna kukhala amuna muli bwanji mazuka bwanji. Anzathu amene muli amuna koma mumafuna kukhala akazi mmadana nazo kuti mukhala amuna achina anti-electorals mwadzuka bwanji muli bwanji kumene koko. Likulu nkhani li pano kulikulu wanu kucha kumene amapanga push agenda imene iyi kumene kuchako zinthu zasolobana si madali ya kushiri yayi kwa America kumene kuchako zinthu zasolobana. Trump wasintha kuti tili ndi anthu awiri okhalasi mamuna ndi mkazi paibeso zoti makuti ayi zinthu zati kulibe kuli magenda awiri mamuna ndi mkazi koma nkhani ndiona ndi abodza ayi sakudziwa kuti nkhani ndiona mamuna ndi mkazi basi amene mapeza ndiyeno ngati wewe muruma komo umadzimva kuti iwe ndi wamkazi kuli kuma uli ndi ndevu peya uli ndi chanchani ndi kuti something is wrong pena muru wako sukugwira chifukwa zinafika pa ways ponena kuti pachote akuti awo iyeyo si he koma she. Okay, iyeyo si she koma he amene iyeyo akhale they munthu mmodzi pomwerena kuti iwo ati ineyo ndife anthu angati magenda anakwana mpaka na 20 takuti magenda ati kulemba nekuti amene zinafika pa wesi pacha poti pa mwana wakanaphala kumachita kuopa kuti timwirene uyu kuti timwirene kuti ndani ndeti munthu wake payekha akutchula kuti kaya ndani kasindikudziwa. Anthu amathanyula amenewa it's not issue yomakhala pansi kumakambirana tizimanga debate kuti tiyangane kuti kodi anthu wa ufulu wawo tapatsa ufulu uyafuna kukhala wamkazi uyafuna kukhala wamuna koma pa maphunzitsana masukulu chanchane zausatana zokha right. I'll give you an example. Tonse tikudziwa kuno kuti okay tingolekeza ngati mene ndiline if this doesn't make sense nde izo sizopanga sense tingolekeza mene ndiline ndibwere pano ndikalembetse kakuti kapa ama ID banga kapachani kakuti mzenena kuti akuluakulu ineyo ndine mzungu osendana kuti munthu wakuda yayi munditanene kuti ndine mzungu chifukwa it's my right ndi ufulu usipanga identify chimene ndikufuna ndiye wina aliyese kwambira lero ndasintha ethnic yanga mtundu wanga tasintha panopa ineyo ndine mzungu. Guys, does that make sense? Zikupereka sense zimene zikupereka nzeru ina liyonse ine ndibwenzera akuluakulu panopa ndasintha alisa ndi ufulu okhala chimene akufuna ineyo kwambira lero ndine mzungu pa ID panga chilichonse mulembera kuti ndine mzungu sineso wa ku Africa sineso wakuda lemba ndincho zikupereka sense ina liyonse. Anthu azungu ndine wamisalaka palibe amene angavomere zimenezo palibe amene angavomere zimenezo upita kwa azungu kwa ine ndine mzungutu ndasankha ndekha kwa azungu palibe angavomere zimenezo andazira akulu madwalati mbulani sogwira komano if this doesn't make sense ngati this is kupereka sense common sense ina liyonse how come kuti wina wake amabwera ndevu zili peya akudzoza kuti iye ndi mamuna anabadwa mamuna zambiri sindikamba
munthu amene zimatheka bwanji kuyenda kumabwera nkonena kuti ndine mkazi kuyambira lero muzinditchwa kuti ndine mkazi anthu kuvomeranso aye mkazi anthu kumakokhala debate mapaliamenti machano kumakhala debate kukambira nkhani ziti amene ndi mkazi basi musiyeni akuti ife timuzitipanga they it's ife ndi we muzitipanga they anthu kuyamba kuti kulemba they really I mean satana zausatana zokhaza zimene zakusatana iwe unabadwa mkazi ndi mabeli bwinobwino mkazi weniweni ukanoti ine kwambira ndine mamuna anthu kumale pati anthu kumwasayina bwinobwino mamuna amene really ndengati zimene zingatheke tunde tosefe ife ndifana tuluketu basi muji Africa muno dati tuwena kusintha atu mina ife tizikhala achina achina ndani kaya I don't know mudikhala azungu katikhala chani tikhala ma Arabs katikhala amwenye katikhala I don't know whatsoever kusintha amene kufunika ngati zimene sizingatheke za gender sizingathekeso sizikupereka sense zilibe nzeru mamuna mkazi zathala bomba basi right the Trump awaita abo khaba Trump waita ndipo ziwena ukhanyo ncho ndithu magenda ali bawiri basi ndizimene zachitika kunja kwakolako nkhanina imene yachitika mina mragona avitumbiko mumba anali kunzuzu amaendera ku mabekale atavazo anthu amagona mabekale anyway zambiri mbiri zachitika usiku komabe guys thank you so much timongerano kwambiri Malawi and cameras okay imamba manondolo kuti kunoko kwanthu amuzuzu muno kuti kama kulokerani kumwanzo tunaulitaboza kuweza kuti makini muli nawo because tunakwenda kuti makulokerani kati muno kupanda kushandi makini kumano we are happy kuna kuti makini yamakusirani so mutakhala uno more 12 hours kukira ntchito overtime bwino koma as long as kuti muli makini kati muno kuti kuli moto mtotuluka apo nde we are happy as the Ministry of Labor said we are happy just to improve on journey on safety clothing and the health whatever like hygiene. Mimi nimepanga na bwana za uboko icha maji ya mimi malenga hapo. So yes useful to jago basi. Ame mapira bread malenga atapa hapo. Survive factory malenga hapo. Ama si mguziwa ndio zinauma to mimi anabalika mbona upagrupa mnandika na nyuma ndio kafika panja paje kuna ndo baguru ndio anabalika ndio kuna kuti updating amalenga patapuo mbona hapa boho yamena mabangira kuchimbuzi koma honorable minister matsi achashi alima ndio faidi madenga zikuuzika kuchimbuzi katika maliza tumbuka tikatita chino batamaliza takilina mbwenikena kwa chikoro so kuti mumanya kuti apo naina kuzakunya nembe fona kuzako yayi ya kudango la boma likukaniza pohoro musisha mumanya hivyo kweni mbebelitia aimpedia ala ito aburu ni Afrika bwana makora ni makora nipanda mjuzani yes nyuma uli makora walimu ikajete bagu bayai nyuma ili nduno ya leba Afrika amunga mna makia ujaba mna makinga mnajura hapa wewe pande danto okay abuya IPS ni abuya sorry
Alright? That's it. You never made it about time. Kama mzisa Maria Magobe jet. Mwanzo badosa. Iwe mwezi kati unoko, sasa ngati unoko. 6 years. Eh? 6 years. Uba pepa ndependa uba gani? Permanent. Very good. Iwe nanga? Wewe ya. Okay. When mwai. Eh? All right. And again, because they are breaking, where is it? How do you go? Come. On the issue by June, because they are breaking, they're going to have a mask for the navel. You know, what is the navel? Some beard, yeah? When it's forced out and that's change of that. I don't know, what's your take? I think it's Oh, yeah. Like, share, allowing cameras, right.